Japnon pu labangso athepi itum ke-enpon nangkoklo. Athe pini Karbi Anglong along asontin along tame, amutin along tame, ilitum kejok man ave. Ilitum non chinilo Karbi Anglong lake Sixth Schedule area. Di, seta pini Sixth Schedule kepangtangte aphansi kam klempik khangjanglo lapen Sixth Schedule ajakong paribomlo. Di, lasi nelitum labangso Sixth Schedule kepangtangtedet pen ajok itum inglong akhei atum sungpik khangjanglo. Lasi labangso a Sixth Schedule ajakong kepangtangthuji aphansi nelitum pini labangso program itum dengpon nangkoklo. Lasi dilution of Sixth Schedule. Pini Karbi Anglong ke Sixth Schedule ajakong kepaboblok seta Sixth Schedule helo itum inglong akhei atum a-an vanlo. Lalo. Kopi apotsi Save Karbi Anglong pu athepi angko atum ngen muthuma, lake low quality education. Pini Karbi Anglong along kecharli ahinat avepin khangjang asonsi itum thekdam longlo. Ingdaipik khangjanglo. Lasi labangso low quality of education pen Karbi Anglong aphan pejoknon. Halabangso alamlo. Adungthu border encroachment, adui ahoi pini nangkepet, di, aron ri pen nangkepet itum do khangjanglo, dopik khangjanglo. Labangso border aphan pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council pen pini thirthip lapuson atum klem thekthelang. Ahoi adui thirthip lapuson atum akam klem thekthelang. Lasi lason nang chokche, lasi ahoi adui thirthip lason pinchonglo. Lalo. Lapen ke economic inequality. Pini Karbi Anglong lake kachingthur amo na, chokam amo na sitame pini pachingbar be. Komane akhandan aphansi chipirong ti, komane Arleng kethe akhandan aphan chipirong ti. Arleng kethe ahem asor aphan, asomar aphan, apisar atum aphan, sonsi a family aphansi atum chipirong ti sitame rat aphan ke latum kelang mang pangdik. Lasi economic inequality penta Karbi Anglong aphan pejoknon. Halabangso alamsi itum pini enponlo. Lalo, lapen ke lack of business opportunity for local. Di, Karbi Anglong bepar beha keklem anat sitame local dak amu aphan piponpe. Avarsai amatsi longle. Nangtum theklonglo. Dokan kedo ponnon, contract akam klem ponnon, supply akam le klem ponnon. Asontin along sitame business ahin sita itum inglong akhei atum opportunity longdunde. Mate avarsai longdunde. Lasi lason akeheno dak asai pen Karbi Anglong arat aphan mate inglong arat aphan, indigenous arat aphan pejoknon. Lalo. Lapen ke lason adaksi non payment of salary to teachers and employee. Teachers atum aphan salary kipipe, abainong kipipe, chiklo jon na, chiklo, kesano, ningkan isi ra chiklo jon throk an an pending. Lason athaksi ningkan throksi ningkan nerkep teachers atum aphan, lo than bang atum aphan salary kipipe dan ajok apran amui kedam atum dolo. Lason menjok osomar atum aphan lo kethanji aphan sitame akasiksak nangdokok. Lason men ajoksi itum osomar atum lo kecharli ahin tame paphidun hup itum pini thekdam longlo. Lasi lason men tame Karbi Anglong aphan pejoknon. Lalo. Lapen ke nepotism, di, Arleng kethe non Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM pen danglok kadokave atum amethang a family aphansi contract achipichot, amethang a family aphansi sakuri achipichot, amethang a family aphansi chelangchot. Lasi lason nepotism abangke pavir nangji Karbi Anglong pen. Lason chokche. Lasi Karbi Anglong pen lapuson nepotism pen pejoknon. Lalo. Lapen lason athaksi one man show in Karbi Anglong. Inutvet amonit si Karbi Anglong cherai dia. Asontin amo anat sitame lapuson a-or adur abangke Karbi Anglong pen pejoknon. Lalo, lasi nelitum pini la kadokave Karbi Anglong arat akesung kapejokji aphansi APHLC aparty karjap thiplo, dobomlo. Lasi non nelitum homosti 26 lapen NC Hills nelitum bike pen tour damji, ahomosti tin along kedamji, laheihui a-message nelitum pidamji, lapen akethenei abangke non kevangji March achiklo tarik 20 APHLC mega rally do-i. Halabangso rally ke lake Hemprek a-rally, Sixth Schedule apharman a-rally. Lasi Karbi Anglong arat atok ano kedo, heme jangre pen danglok kedo kelak arat do-an, halabangso a-rally along abangke vangpet nangji. Jongsi Hemprek nangvekji pulo tangte March achiklo non kevangji tarik 20 adim ke Phuloni APHLC pen thedung a-rally piji, halabangso a-rally along kadokave Hemprek nangjipo Karbi aso an, Hemprek nangjipo tribal akhei an, indigenous an, halabangso a-rally along vangpet nangji. Itum isivet do pensi kam klem nangji. La-anlo pulo tangte itum akemang pechunpo. Pini Karbi Anglong arat akar-inei lake Hemprek lo. Article 244A lapen Sixth Schedule aron ateng pen keche aso aphan voter list pen amen kangthan, la kadokave akam kepechunji aphansi APHLC kam klembomlo. Lasi non kevangji March achiklo tarik 20 aphan ke kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan kechopha ke lahelo. Nanglitum do-an halabangso arni methang asai do-an tame che-ora Hemprek apharman pura halabangso arni nangchetongdunji aphansi nanglang chuninglo. Lasi Karbi Anglong arat aphan itum pachini thek lahelo. Lasi pini itum dak Diphu arong sibi si itum pele tour abang pangchengpo. Netum homosti tin damji, lasi hala dak nangtum kadokave nangchetongdunpeji aphansi pachini palo, lapen homosti tin tame non chesik ra nenghong tongpranglo pusi itum kedalo. Lasi lapen alamthe aphansi neli lamthe kelang cholo. Nangtum kopine song Karbi song doma. Dei. Oke, nangtum dak.